Hún giftist moldríkum nýræðum bílasala, en hjónabandið entist aðeins í nokkra mánuði. Verðurðu rík á þessu sambandi? Nei, ekki neitt. Ég hef ekki bót fyrir rössin á mér. Nú hefur hún fundið ástina á ný. En þetta Luka maður þinn, ekki? Já, hann verður stjarnan í þessari sýningu. Sigrar og sorgir. Maður getur ekki skilið að einhver svona stór partur af lífinu sé það til að fara. Anna Mjöll Ólafsdóttir, hinn frábæra söngkona í Los Angeles. Sjálfstætt fólk, Stöð 2, sunnudagskvöld.